Bai den un palabra di orashon. Pa asina ei nos bai graba i nos bai drenta den e tema aki awe pa kontinuá kaminda nos a keda den e deel e deel dos nos a keda di e tema aki i awor nos ta bai e deel number tres. Ok, laga nos bai den un palabra di orashon. Nos resa. Nos bai resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Tata, pa e momento aki ku nos por abri Skritura, kaminda nos ta bai studia bo Palabra, kaminda nos ta keda awe den e part tres di Romanos shete, ku bo Spiritu Santu por guia nos segun nos ta lesa, segun nos ta lesa ku nos por komprondé e parti spiritual, e nifikashon spiritual tras di kada un versíkulo ku nos ta bai studia awe. Danki, nos ta gradisí bo den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok, awe manera nos ta mira kinan ta ami ku Zoe ta kinanan i nos ta bai den e tema awe awenochi. Ok, manera nos ta mira riba pantaya e ta bisa nos atenshon. Pago di piká ta kiko? Morto. Romanos seis bintitres ta presentá esei ku pago di piká ta morto. Dus eigenlijk pa motibu di piká nos e ora ei mester muri, pero danki na Hesus awe ku Beibel ta siña nos ku nos a haña e don di grasia kual ta bida eterno den Cristo Hesus. Ke men di awe nos no tin no di muri, nos por pasa di morto pa bida of di bida pa bida. Laga nos wak idea tambe den Juan capítulo 5. Laga nos bai un rato den Juan 5 i nos ta mira e ora e idea ku Hesus ta planta kinanan den e capítulo 5 aki di e buki di Juan. Juan 5, 28 i 29. Tin ruman ku tin e, ku ke lesele? Juan 5, 28, 29. Tin ruman ku tin e, ku ke lese? Mi ta lese, Steven. Sí, ok, dal bai. E ta bisa, No straña boso di esaki, pasobra e ora, e ora lo yega den cual tur cu ta den graf lo tende su bos, i lo sali, esnan cu a haci bon pa un resureccion di bida, esnan cu a comete maldad pa un resureccion di huicio. Amen. Juist, amen. Danki hermano Chetty. Ok, dus aki nos ta mira eigenlijk cu loke Dios ta ofrece ta bida, p'esei ta bisa, E ora lo yega ku tur ku ta den graf lo tende su bos. Lógikamente esnan lo sali ku ta esnan ku hasi bon, hustisia, pa resurekshon di bida i na e di tres binida di Hesus, e otronan lo lanta pa huisio. Ok, laga nos djis konfirmá esei. Revelashon 20, nos ta bai. Si nos konfirmá dje se pida ku m'a bisa ei, ta nos por sigui wak e ora ei. Kiko ta bisa? 20. Revelashon 20. Sí, la nos kohe 25. 20 i versíkulo 5. Anto kaba nos ta bai kue um, djesun bai abou. Ok. Revelashon 20. Nos ta bai, nos ta bai zoe, Revelashon 20, nos ta bai Revelashon 20 e versíkulo 5 i 6. Ok, e ta bisa, e resto di e mortonan no a bolbe biba te ora ku e mil añanan ta keda kumplí, i esaki ta e promé resurekshon. Mira, dus Hesus a bisa hoy den Juan 5, 28, Versíkulo 29 tambe, ku tin hende ta lanta di e promé resurekshon, ku ta pa bida, esta esnan ku hasi bon, i otronan de di e otronan den otro resurekshon ku ta pa huisio. Dus aki nos ta mira den Revelashon 20, e ta bisa e restu di e mortonan. Te mende tin mortonan ku a resusitá, ok? Eseinan ta pa bida. Anto despues di e 1000 añanan tin otro mortonan ku lo bai wòrdu resusitá, pero esakinan ta esnan pa kiko? Kondenashon. P'esei, versíkulo 6, e ta bisa, Bendishoná i santu ta esun ku tin parti den kua resurekshon? Den e promé resurekshon. Bo a mir'é? Riba esakinan e di dos morto no tin poder, ma nan lo ta saserdotenan di Dios i di Kristu i lo reina huntu kuné pa 1000 aña. Ok, great. Dus bo tin kiko? E promé resurekshon, ku ta pa esnan ku hasi bon, Juan 5, 28. Anto bo tin e ora ei e lapso di 1000 aña, e milenio. Anto despues di e milenio, e ora ei bo tin e di dos resurekshon. Ok, ban wak e versíkulo 11 di e mesun Revelashon 20. E ta bisa, I mi a mira un gran trono blanku i esun ku ta sintá riba dje, pa, sí, pa kende su presensia teru i shelu a hui bai i ningun lugá no a wòrdu hañá. Awó, i mi a mira e mortonan, awó, grandi i chikí pará dilanti di e trono, i bukinan a wòrdu habrí. A mir'é, i un otro buki a wòrdu habrí, kual ta e buki di bida. I e mortonan ta wòrdu husgá for di loke tabata pará skibí den e bukinan segun nan obranan. A mir'é, anto e ora ei, versíkulo 15, pa mi bula bai un ratu, Si un hende su nòmber no a wòrdu hañá skibí den e buki di bida, el a wòrdu tirá den e lago di kandela. Bo a komprendé? Ok. Dus akinan nos ta mira rumannan ku ta dos resurekshon tin, esun pa bida, esun pa morto ku ta despues di milenio, pero finalmente durante dje 1000 añanan nos lo bai revisá e buki nan. Pasobra dikon Dios semper ta laga den e, kon mi bisa ku den e bukinan registro. Nos ta bai studia esei. Nos tin un tema biniendo, kaminda nos ta bai studia tambe e huisio. E huisio aki kaminda nos ta bai wak den detayes kon Hesus ta bai husga e husga nos. Nos ta bai studia. Pero ok, ban bek na e tema. Romanos 6, 23, pago di piká ta morto. Ok, lei ta demandá morto di e pekador, kada pekador, pero Dios di otro banda a stima mundu asina tantu, mire, ku el a duna su úniko Yu, esnan asina ku esun ku kere den dje lo no bai pèrdí, ma bida eterno. Wou, hopi bia nos ta lesa e teksto aki. Ok, great ku tur kos, pero e teksto aki tin hopi nifikashon den dje. Pasobra e teksto aki ta mustra kon nos eigenlijk mester ta morto, pero Dios a duna nos bida eterno. Ta un kos mi ke mendi pa nos gara tene, ah, ku man ku pia ku tur. Wak awor, nos bai, sí, Hebreo 9. Nos ta bai, si tin un ruman ku tin e por les'é. Hebreo 9, 21 ku 22. Sí. Eso nos... 21 ku 22. Yes, Hebreo 9. Un ruman ku tin e ku ke les'é? Sí, mi ta les'é. Sí, dal bai numa. I na mes manera el a sprengu tantu e tabernakel komo tur e artíkulonan di uso di e sirbishi ku e sanger. I segun lei, kasi tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger, i sin dramamentu di sanger no tin pordon. Juist. Ke men e ora ei na lugá di e bestia, danki hermana, na lugá di e bestia, nos mester tin nan. Nos a mira el, dus e bestia a tuma nos lugá, el a muri na nos lugá, pero e bestia ta tambe eigenlijk no ta esun ku realmente te bai pordoná nos ku su sanger, pero sino e fe ku nos tin sperando, òf ya, ku nan tabata tin sperando riba e Mesías ku lo mester a bin. I pa nos awe, nos fe ta den esun ku a kumpli ku esaki i ku tabata Kristu Hesus ku a entregá su bida a drama su sanger pa nos i awe nos por haña kura, nos por haña salbashon, nos por haña sanashon den e sanger aki di Cristo. Laga nos wak un teksto hopi importante, si mi entera ta, laga mi wak, ta Romanonan 5, no? Bon, Romano 5, laga nos bai Romano 5, ku mi ta gusta kon Pablo ta pone den Romano 5 aki nan. Laga nos wak. Pasobra e evangelio di Dios ta trese goso, ta trese pas na kada alma ku skuch'é i apset'é. Um, sí. Laga mi wak. Sí. Romanos 5, 20. Romanos 5, 20. Wak ke ta bisa. Romanos 5, 20 bisa, I lei a bin pa transgreshon por oumentá. Ma kaminda piká a oumentá, grasia a abundá muchu mas. Ke men awe, Zoe? Loke Dios a hasi pa nos ta ku eigenlijk piká, ora ku piká a abundá, Dios a pasa por alto tur esakinan. I awe el a yama nos na kiko? Na repentimentu. E grasia a abundá, e grasia a surpasá loke piká a hasi pa nos. I nos por mira esei den Génesis tres, por ehèmpel, kon Adam i Eva a peka kontra Dios, a kome tòg for dje palu ku Dios a bisa pa no kome, pero e grasia di Dios a abundá, ku Dios tòg a alkansá e pareha aki pa duna nan un second chance. Bo mira, esei ta nos Dios ku nos ta sirbi. Dios ta yama, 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 pero ta yega un kaminda, manera Génesis ta bisa, kapítulo seis, versíkulo tres, ku su spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Ok, 1 Pedro 2, 24. Tin un ruman ku ke les'é, ta riba screen. Nos por wak e. Tin ke les'é. Sí. Um, i e mes a karga nos pikánan den su kurpa na e krus, pa nos, siendo morto pa piká, por a biba pa hustisia. Pasobra medio di su heridanan boso a wòrdu kurá. Amen. Tremendo. Danki, hermano. Ke men. E pidi ki ta hopi importante. Pasobra e ta bisa bo, el a karga nos pikánan. Ora bon, pago di piká ta morto, ah, ma e don di grasia ta bida eterno di Hesus. Ke men, pa nos por haña bida eterno, e pikánan mester a wòrdu hibá un kaminda, santuario, e mester a wòrdu hibá i konfesá riba un animal, den e kaso aki, Hesus, ku ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, e bestia ta simbolisá Hesus, i Hesus a karga nos pikánan na e krus. Awor, e ta bisa awor pa nos awor, kiko awor, hermano? Wak e versíkulo bon. E ta na kòrá. Pa nos awor siendo morto pa kiko awor? Pues awor ku ta bin, no simplemente Hesus a kue nos pikánan buta na e krus, that's it. Pero awor e ta bisa pa nos mester ta kiko awor? Morto pa piká. Ok? Anto awor ku bo ta morto pa piká, pa ki bo por biba awor? Bo tin ku muri pa bo por biba. Dus, dor di muri pa piká, nos por biba awor pa kiko? Pa hustisia. Wak awor, pasobra pa medio di su heridanan boso a wòrdu kurá. Esaki ta tremendo, rumannan, pasobra e ta mustra nos ku Dios no ta simplemente. Nos kue tòg un teksto den den teksto pasa den mi mente den Hebreo. Hebreo si mi entera lema. Hebreo 9, si Hebreo 9. Anto wak Hesus ta bin hasi, ke mi a pidi ki ta hopi importante. Pasobra Hesus ta bin hasi algu ku e no a hasi ainda den e promé binida. Wak den e di dos binida. Ke ta hasi? Tin ruman ku ke lese? Hebreo 9, 28, apo ke lese? Sí. Tin hende ke lese? Bo. Sí, tin ruman ku ke Hebreo lese? 9, 28? Sí, korekto. Sí, e ta bisa, Asina Cristo tambe, kende a wòrdu ofresí un biaha so pa karga e pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos biaha, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Amèn. Amèn. Ma mira, dus el a bin, juist, el a karga piká. Pero e ta bisa bo, e di dos bia ku e paresé, e no ta bin paresé mas pa karga piká, sino pa salba tur esnan ku ta ku a sper'é. Awor, esnan ku ta sper'é, kon nan mester ta? Pasobra i nan nos ta mir'el, e nos kohe djis dos Pedro kapítulo tres. Anto akinan e ta bisando di e speramentu di esnan ku ta sper'é. Ok, dos Pedronan kapítulo tres versíkulo 12. No, no, sorry, versíkulo 11 i 12. Ya, nos tin e, i ora mi ta les'é. Sí, mi ta les'é. Ah, wel, bon, bon. Sí, dal bai no. Loke Dios boso Tene stem di di kibrai. Sí, tin un sonido manera di un telefon. Tende. Sí. Hermana sali tambe seguro. Ok, mi ta lese. Sí. Ko, como ku tur e kodan ki so, hermano su stem ta bai bin. Ki tekst ta? Ja, 2 Pedro nan 3, 11, 12. Sí. Ok. E ta bisa, Komo ku tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di e manera aki, ki sorto di hende boso mester ta den un kondukta santu i deboto? Sperando, versíkulo 12, i purando e binida di e dia di Dios, pa kual motibu e shelunan lo wòrdu destruí dor di un kimamentu i e elementonan lo dirti ku un kalor intenso. Ma, segun su promesa, nos ta sperando shelu nobo, un tera nobo, den kual ta biba hustisia. Wak awor. P'esei, stimanan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente p'e haña boso den pas, sin mancha, sin kulpa, i konsiderá e pasenshi di nos Señor komo salbashon, meskos ku nos ruman stimá Pablo tambe, Segun sabiduria ku a wòrdu duná di dje a skirbi boso. Ta nifiká e ora ei Pedro ta bisa nos, òf Pablo bisa den hebreo, ku Hesus ta bin pa di dos bia pa kiko? Pa buska nos, no pa karga pikánan, sino pa salba esnan ku ta sper'é. Kon esnan ku ta sper'é ta tin ku sper'é? Nan tin ku sper'é dor di apurá. I purando su binida i tambe dor di tin un kondukta santu i deboto. Ok, tremendo. Paso kora bon, ora Hesus bini, vamos kue tòg un otro teksto. Ora Hesus bini no tin tempu mas, Zoe. Hebreonan 22, sorry, Revelashon 22. Ok, wak e ta bai bisa awor, Revelashon 22. Um, laga mi wak kaminda ta bisa. Uh, sí, 11. Hebreonan 22, 11. Ok, tin ruman ku kier lese? Revelacion 22, 11. Ok. Lesele. Sí, dale ahí. Usa stema bai. No a tene ku. No, nos no a skucha. Ah, ok. Pero mi a kere ta ami eigenlijk ku no ta skucha. Ya. Entonces nos a ntende hermana bon. Mi ta desea laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, i laga esun ku ta puru keda impuru, i laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. Ok. Tremendo. Dus aki nos ta mira, rumannan, ku ora ku Hesus bini, ta ya el a bandoná kaba e lugá santísimo i no tin interseshon mas. Ta p'esei awe Dios e promé fase tabata ta ku el a el a nanse, biba, muri, karga nos pikánan, resusitá, subi bèk pa e por kontinuá ku e trabou di e lugá santu. Despues el a sigui pa e lugá santísimo, hasiendo e último parti aktual i finalmente pa e por sera e último parti, Doris kambia di abogado bira wes i finalmente bin buska nos. Ok, nan mi kue Galationan 3, 26 i 27 ta bisa, Pasobra boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Kristu Hesus, e ta bisa, pasobra boso tur ku a wòrdu boutisá den Kristu, kiko nos a bisti nos mes kuné? Ku Kristu. Ke mente importante ora ku nos muri. Sí, bai pa muri, wòrdu derá, resusitá ku Kristu Hesus, finalmente pa nos por biba e bida awor ku ta agradá Dios. Ok. Tin ruman ku ke les'é? Kolosensenan 3, 1 te ku 3. Sí, mi ta les'é. Sí. E ta bisa, Si boso a wòrdu lantá ku Kristu, anto sigui buska e kosnan djariba, kaminda Kristu ta, sintá na man drechi di Dios. Pone boso mente riba e kosnan djariba, no riba e kosnan ku ta riba tera, pasobra boso a muri i boso bida ta skondí ku Kristu den Dios. Amen, tremendo. Tremendo di sigui, manera e teksto ta bisa, sigui buska e kosnan djariba. Pone boso mente riba e kosnan djariba. Pasobra wak Pablo ta kòrda nos akinana, e ta kòrda e kolosensenan ku nan a muri. Nos a kòrda e versíkulo anterior, morto, ok, sepulcro, resureccion. Dus, nos a muri eigenlijk hunto cu Cristo y nos bida awor ta scondi cu Cristo den Dios. Alright, bunita. P'esey, aki nan nos a kere habia pasa, Galationan 2, 20 ta bisa, Mi a wordo crucifica cu Cristo, y no ta ami ta biba mas. Con e coy por ta? Ku no ta ami ta biba mas. Wèl, no literal ami no ta biba mas, pero den sentido spiritual e ami, ok, e e e mindset, e mente di mi, mi propio boluntat no t'ei mas, sino awor ta e boluntat di mi Tata ku ta den shelu ta lokual ku ta biba den mi, te mi ta bai kumpli kuné. Pasobra ta bisa ma Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi, i akinan Pablo ta bolbe bis'é, i a entregá su mes pa mi. Dus eigenlijk, Pablo, ora ku el a konosé Kristu den Hechosnan kapítulo nuebe, di bèrdat, ora el a topa ku Hesus, Cara cara, despues el a bira ciego dor di e luz y Pablo kina a bin reflexiona, el a keda tres dia sin por a mira, riba di tres dia el a mira bek, dus ora cu el a mira el a bin realisa, ok, berdad Cristo Jesus ta esun, anto el a namora di Dios, el a namora di Cristo Jesus di tal manera cu su bida awor ya pa e No tin nifikashon mas sino Kristu i Kristu solamente. P'esei el a bisa, Pablo a bisa, ku el a determiná ku awor ken ta papia nada mas ku ta Kristu. Nos a mira na rumannan kon el a namorá di Hesus. Pablo a stima, el a namorá, el a namorá di Hesus. Ta ei Dios ke pa nos yega, pa namorá di Hesus. Stima Hesus. Wak awor. Den Gala, sorry, Galatio no. Den Juan 4, nos wak kon bunita Hesus ta present'é. Juan 4, 38. 4, 38? No. 4, 34. Nos wak kon Hesus ta konektá, òf Pablo anto, mihó bisa, ta konektá ku e palabranan di Hesus. Juan 4, 34. Wak ke ta bisa. Hesus a bisa nan, Mi kuminda ta pa hasi e boluntat di esun ku a manda mi i pa kumpli ku su trabou. Great? Ok. Juan 6, 38. Kiko ta e trabou? Kiko ta su kuminda? Wak su kuminda bo. Juan 6, 38. E ta bisa, Pasobra mi a baha for di shelu no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. I kiko ta su boluntat? 39 I esaki ta e boluntat di esun ku a manda mi, ku den tur loke el a duna mi, mi no a pèrdè nada, ma pa mi lant'é den e último dianan. Pasobra ta esaki ta e boluntat di mi Tata, ku tur ku mira e Yu i kere den dje, tin bida eterna i ami mes lo lant'é den e último dianan. Hesus di bèrdat, mi rumannan, ta nos kiko? Nos Salbador. Nos res, esun ku ta bai resusitá, esun ku ta bai resusitá nos. Ke men di awor, ora nos a mira esaki di kon Pablo ta bis'é, el a wòrdu krusifiká ku Kristu, dus ya su boluntat no ta biba mas, sino esun di Kristu, ku ta esun di e Tata tambe. Ok, ken ke lesa? Romanos 7, 7 te ku 9. I nos ta kontinuá den Romanos 7 bèk, pa nos por haña e draai promé ku nos terminá. Romanos 7, 7, 9. Mi ta resele. Ok. Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei. Pasobra lo mi no tabata sa kudishi si lei no a bisa, No kudishá. Ma piká, probechando e oportunidat ku e mandamentu a duna, a produsí den mi tur sorto di kudishi, pasobra fuera di lei piká ta morto. I un tempu mi tabata bibu fuera di lei, ma ora ku e mandamentu a bini, piká a rebibá i ami a muri. Tremendo. Danki hermano. Ke men di e lei no ta piká, e lei ta demostrá kiko realmente piká ta. Bo comprende? Dus atrobe e lei ta eksponé piká, dus e lei ta lus. Piká ta skuridat. Anto ora ku e lus pasa den un lugá skur e ta lusa. Anto wera bo ta mira ku tin stòf, bo ta mira ku tin un algu bentá abou. Bo ta mira ku tin un Dus e lus aki ta mustra. P'esei ora bo wak Isaías ocho binti, Isaías ocho binti, um, nan djis wak. Isaías ocho binti ta bis'el, e ta bisa asina aki, Bai na e lei i na e testimonio, si nan no ta papia konforme e palabranan aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. A mira, dus den otro palabra, nan tin skuridat. Dus e lei i e testimonio ta trese lus. E palabra di Dios ta trese lus. E lei di Dios ta trese lus. Dus finalmente e lei awo e ta mustra piká. P'esei Pablo ta bisa e tabata bibu fuera di lei. Ok? Ma ku e mandamentu, ora ku e lei a bin, e mandamentu a bin, Anto e ora el a saka na kla kiko ta piká. Anto p'esei ta bisa piká rebibá i ami a muri. A mira pasobra awor e kondishon real a sali na kla. I awor Dios ta hasi yamada. A mira, e ta hasi yamada awor pa e pekador por bini na repentimentu. Dus e lei ta mustra mi kondena, mi kondishon, pero e lei no por salba mi, ta Kristu ta salba mi. Hechosnan 4, 12, No tin ningun nòmber duná na nos bou di shelu pa medio di kual hende por wòrdu salbá, kual ta e nòmber di Kristu Hesus. Hechosnan 4, 12. Oke, Dios esei a pasa ku Pablo ora ku el a konosé e mandamentu piká rebibá i e a muri. Wak awor, Romanos 7, 10. I e mandamentu aki ku mester a kondusí, wak, e ta siña mas kla awor. So nos a resa nuebe, nos a bai resa dies. I e mandamentu aki ku mester a kondusí na bida, a kondusí na kiko? Morto pa mi. Dus e lei mester, e lei mester hiba nos na morto pa nos por biba awor ku Kristu. No mir'é? Dus e lei ke ta hasi? Normal e ta kondená piká. Ok, pero awor ku nos bira di akuerdo ku Dios awor, nos no ta biba mas den piká, sino nos ta bira di akuerdo ku e mandamentunan. Nos ta biba den grasia, den e grasia di Dios, i no den e kondenashon. Nos wak awor Romanos 6, 23. Pasobra pago di piká, nos a resel e kaba, Ta morto, ma e don di gracia, te aki, ta di Dios ta bida eterno den Cristo Jesus nos Señor. Mi ta kere, rumannan, ora cu nos yega cielo, ta nos tra duro pa nos por alcansa bida eterno, pero mi ta kere ora cu nos yega cielo, mi ta kere e cos, prome cos cu nos ta bay haci ta curi brasa Cristo Jesus. Simpel lag'e bay. Mi ta kere e mes tin cu kita nos fe dje pasobra ora nos mira ki gran kos Dios a hasi pa nos, kon bo ta hasi keda sin brasa nos Señor Jesucristo pa loke El a hasi pa bo? Kuri bai seka dje, kuri bai seka nos Salbador. P'esei e invitashon ta fe awo i no despues. Wak awo. Pasobra piká awo, versíkulo 11, Romanos 7, Probechando e oportunidat ku mandamentu ta duna, ki piká ta hasi ku nos? Gaña nos, i dor di e engaño aki, mata mi. Mesun kos ku Eva, Eva wòrdu gañá, i e engaño ei a hiba na morto. Pago di piká ta morto. Anto e ta sigui bisa, Asina anto lei ta santu, kiko mas? E mandamentunan ta hustu i bon. Loke ta bon a bira kousa di morto pa mi anto? Pregunta Pablo ta hasi. No, di ningun manera. Te ta bis'é? E ta bisa, Ma piká, pa e por demostrá ku e ta piká, tabata produsí morto den mi pa medio di loke ta bon. Asina ku pa medio di e mandamentunan piká por a bira totalmente pekaminoso. Oke. Awo, hopi bia nos ta lesa e parti aki pa ser duru bai, pero nos ta bai res'é atrobe anto slow. Oke, rumannan, nos ta bai res'é kon? Slow, pa nos por kapta e idea akinan. Oke, ban bèk di nobo. Pasobra piká, kora bon, el a bisa, piká ta hib'é na morto. Oke, el a bisa, versíkulo 9, i un tempu mi tabata bibu fuera di e lei. So esei e tabata kere, esei nos tur ta kere, ku nos ta bibu, pero ora ku nos haña e palabra di Dios, ora nos haña e mandamentunan, nos ta mira nos kondishon. Wak awo. Awo e piká awo, loke el hasi ku nos ta gaña nos, mata nos. Pero awo, e ta bisa, Pablo ta bisa awo, nos ta bai slow awo, versíkulo 12, lento lento, e ta bisa, Asina anto lei ta santu. Ok. E mandamentunan ta santu, alaves hustu, alaves bon. Pero awor, loke ta bon, Pablo ta puntra. Pasobra lei ta bon, pero bon, te lei el a yama bon. Te kila mi djis ku e atrobe. E lei ta bon. Awo, vers 13, loke ta bon awo. Ok. Ki ta bon? E lei ta bon. Dikon e ta bon? Pasobra Dios ta bon. Awo, e lei awo ku ta bon, e ta bira kousa di morto pa mi? E pregunta ta, so Pablo ta kontestá di ningun manera. Dikon di ningun manera? Pasobra piká awo, pa e demostrá ku e ta piká, e tin ku produsí kiko? Morto den mi, awo ta bin, pa medio di loke ta bon. Ta mira, dus e lei awo, dor ku e ta asina bon, e ta asina santu, e ta asina hustu, ta e bon dje lei ei ta kousa e morto di e kos malu den nos. Ta p'esei e hende mester ta dispuesto pa laga bai na loke ta robes pa e por gara tene. Manera Pablo ta bisa, mi ta kòrda e teksto ei for mi kabesa awor-aki, tambe ta bisa pa e pa nos gara tene na loke ta bon. Ok, anto e ta bisa e ora ei, asina ku pa medio, awor, e mes ta bis'é, pa medio di e mandamentunan piká por bira totalmente pekaminoso. Ok, nos vris einan. Dus, akinan loke Pablo ta bisa ku e lei ta bon. Anto e bon di e lei ta kousa mal morto den nos, no pasobra e lei ta malu, e lei ta piká, pero no, ta e lei ta bon, e bon ei ta kousa e morto den nos. Lus i skuridat. Bo mira, e lus awor ta derotá skuridat. Pero awor, pa medio di e mandamentu ei, e mandamentu ta mustra bo piká kon e ta den su den su realidat. Mi sa si ruman a kapta e versíkulo awor ku nos a nos nos a bai un tiki mas slow den dje. Bo mir'é? Dus, sí, dus e lei ta saka piká kompletamente na kla i mustr'é manera ta. A mira, p'esei ta bisa te abou, piká por bira totalmente pekaminoso. Ta p'esei, p'esei Revelashon 12, p'esei, sorry, 12? Sí, 12, 14. No, 14, 12. 14, 12 ta bisa, Ata ki e perseveransia di e santunan, ki nan ta hasi? Nan ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Tremendo! Pasobra awor e santunan, pasobra akora bon, lei ta santu, ora bo ta warda e mandamentu, bo tambe ta bira meskos ku e lei. Mi sa si rumannan a kapt'é. So e lei ta Sí, sí. Sí. Sí, hermana puntra kua tèks? Sí, esun di Ah, las sí, tres. Revelashon 14, 12. Juist. Ke men e santunan ta warda e mandamentu di Dios i tin nan fe den Hesus. Wak, ta hopi importante e kombinashon aki. Warda e mandamentu, fe di Hesus. Pasobra sin e fe, bo ta gewoon warda lèter. Dios mester hende ku ta warda lèter. Dikon e no mester hende ku ta warda lèter? Pasobra e lei ta spiritual. Ta persona spiritual so por warda e lei. Ningun hende karnal no por maske nan purba. Ok, laga nos konfirm'é. Romanonan, nos ta bai Romanonan seis, seis e ta? No, Romano ocho, Romano ocho, mi kier sa versíkulo shete. Laga nos wak. Sí, korekto. Romano seis, si bo kue Romano, sorry, Romano ocho seis, Romano ocho seis, si bo kue, e ta bisa asin, pasobra e mente fihá riba e karni ta morto, ma e mente fihá riba spiritu ta bida i pas. Pasobra e mente riba fihá riba e karni ta enemistat kontra Dios, pasobra e no ta someté su mes na e lei di Dios, komo ku e no ta kapas pa hasi esei tampoko. Mira, e ta kapas. I esnan ku ta den karni no por agradá Dios. Di otro palabra, Loke Dios mester ta kiko? E hendenan spiritual. Pasobra e letter di lei no por hasi nada. Pasobra ta mata. Pa komprendé? Pero si bo ta den spiritu, si bo ta spiritual, e ta duna bida. P'esei Pablo bisa e lei di ningun manera ta malu. Komprendé? Ta produsí morto sí, pero ei mes e ta duna bida ora nos nanse di nobo. Ok, dus eigenlijk, rumannan, e lei aki di Dios, hopi hende ta bringa ku e lei, papia yen kochi e lei, pero e lei ta bon. E Bijbel mes ta bisa ku e lei ta bon, e no tin nada malu den e lei. Bo mira e ta santu, no tin nada malu, ta gewoon e lei ta mustra nos nos kondishon. Esei ta ko. Romanos shete dieskuater, Pasobra nos sa ku lei ta spiritual, ata e verso aki, ma ami ta di karni, esei ta un realidat, bendí komo esklabo na piká, pasobra, wak awor, loke mi ta hasi mi no ta komprondé, pasobra mi no ta praktiká loke mi kier hasi, ma mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé. Oke, awor Pablo skibi el e. Pero nos tin ku komprondé ku Pablo ta dunando un splikashon. So hopi hende ku e teksto ke bisa pa mira Pablo mes, ya, e ke hasi un bon pero e ta hasi e malu. E ke hasi bon pero e ta hasi e malu. Ke men di si Pablo mes komo un hende super spiritual, apòstel grandi, esun ku a gana mas tantu alma, tòg ta den un lucha ku piká, anto e ki tal dime awo? Otronan ta bisa. Anto bèrdat, pero. Ora bo lesa henter Romanos shete, bo ta mira Pablo ta kuminsá ku un ehèmpel di matrimonio. Versíkulo un te ku kuater, versíkulo sinku te ku seis e ta splik'é, i versíkulo shete bin abou e ta splika loke lei ta hasi, loke lei ta produsí i lei ku ta bon. Ke men? Di otro palabra, dikon e ta bisa kinan loke mi ta hasi mi no ta komprondé? Pasobra e ta bis'é ariba na djeskuater ku e lei ta spiritual. Mi ta hasi pregunta asina aki, Un hende karnal e por komprondé kosnan spiritual? No. E por komprondé tòg? No. Bo mes, juist, ta p'esei Hesus a bisa Nikodemo, No straña bo ku mi ta bisa bo esaki, ku bo mester nanse di nobo. Bo tin ku nanse di awa i spiritu, bo no ta komprondé loke ta spiritual. Ami wak ku mi ta haña e teksto ei, kisas tin ruman ku por yuda mi, so esaki sí mi no ta kòrd'é fo'i kabes, pero tin un teksto ta bisa e kosnan spiritual mester wòrdu husgá spiritualmente. Laga mi wak. Corintio mi kier sa ku ta. Kua teksto ku ta atrobe? Na ingles e ta bisa the spiritual things. Must be Un Corin spiritual. un Corintio dos, dieskuater. Sí, korekto, juist. Asina meta. 1 Corintio 2, 14, no? Ok. 1 Corintio 2, 14, la nos wak. Mm, sí, korekto. Wak te bisa. Danki, hermana Chetty, te bisa. Ami kue tok fe. Um, sí, ami kue fe 12. Ya nos ta en un konteksto mas amplio. Awor nos a risibí no e spiritu di mundu, sino e spiritu ku ta bin di Dios, pa nos konosé kosnan ku Dios a duna nos gratuitamente. Mira, dus e spiritu ta duna nos konosementu di Dios. Kosnan ku nos tambe ta papia, no ku palabra siñá dor di sabiduria di hende, ma ku palabra siñá dor di e spiritu. Kombinando pensamentunan spiritual ku palabra spiritual, palabranan spiritual. Ma un hende ku no ta spiritual no ta aseptá e kosnan di loke di e spiritu di Dios, pasobra nan ta lokura p'e. E no por komprondé nan, pasobra ta spiritualmente nan ta wòrdu husgá. Nos a kapt'é? Juist, esei ta e teksto ku mi kier a kue. Steven, ki Bijbel di tekst esei ta ku Steven a kabi resa ori? Dos, un Korintionan dos dieskuater. Sí, un Korintionan dos dieskuater. Ke men, p'e rason ei, Pablo a bisa den Romanos shete diesinku ku e no ta komprondé ku e nèt e ko ku e kier hasi en ta hasi. Dus Pablo ta splika eigelijk akinan kondishon di un hende ku ta den karni. Bo manera e ta mustra bo e kontraste di e lei ku ta spiritual i e persona karnal. Ok, den e siguiente kapítulo nos ta resa hoy Romano ocho vers seis, shete i ocho, nos ta lesa ku e hende den karni no ta kapas pa warda e mandamentu di Dios. Pablo no ta ta den karni, ta den spiritu. Pero e ta splika e asuntu kon e ta bai. Ta p'esei e ta tuma su tempu splika. Anto algun hende por ta por sak'é for konteksto bisa Pablo me ta tin lucha ku piká ke tu bai en por a vense. No, Pablo a vense. Pero e mester a keda vense tur dia. No ta un kos di un dia so e ta. E ta bisa nos a wòrdu bendí komo esklabo na piká. Ok, bo por nota e tekstonan ei. Ok, mi ta bai kue na awaki. E ta bisa, Pues e idea ku e kapítulo shete aki di Romanonan ta duna nos ku e pekador ta mará mará na su piká, e ta sin forsa, e i e hende no por hasi otro anke ku e ta deseá di desobedesé e lei di Dios, sorry, e ta deseá di obedesé e lei di Dios, pero piká tin dominio riba dje. Ta esei ta loke Pablo ta bisa den e tekstonan aki, Romanos shete, dieskuater, diesinku. E hende ke, pero e no por. Romano ocho, seis, shete ku ocho ta bisa ku e hende no, ma e, e no tin e forsa pa hasié. Ta p'esei Dios ta hasi e invitashon na ami i abo awenochi pa nos por nanse di awa i spiritu, pa bira personanan spiritual. Pa nos por kana di akuerdo ku e lei tambe ku ta spiritual. P'esei, Pablo ta splika ku esnan ku ta den karni no por agradá Dios, Romano ocho shete, Tanten ku e karni ta bibu, ok, e bataya aki ta kontinuá, esta, e ta keda aktivo, Galatio sinku dishete. Pues, esaki ta e kondishon di e pekador ku a wòrdu konvensí di piká, pero ku e no tin poder den su mes pa libra di piká. Debí ku e piká ta bibu den dje, komo ku nunka el a muri, pues e ta bibu i aktivo. Nos a kapta idea awor di Romano shete? Romano, p'esei el a kuminsá ku e matrimonio, ku bo ta keda kasá te na morto, ta ora ku esun muri, bo ta liber. Nos a kòrda? Nos a studia el den e promé parti di Romano shete. E úniko forma pa bo por kasa ku un otro ta dor ku bo pareha muri. Sí. Juist. Dus mesun ku akinan e kristian tin ku muri pa e ora e por ta liber, muri pa ku piká, pa e por ta liber pa kasa ku Kristu ku ta santu, ku ta sin piká. Ok. Awor, Romanos shete bintikuater ta bisa, Hende miserabel ku mi ta, ken por libra mi di e kurpa di morto aki? Hmm. Wak e awor, bunita. E ta bisa, um, Romanos shete bintisinku, Mi ta duna gradisimentu na Dios dor di Jesucristo nos Señor, asina anto, Ami mes, di un banda ku mi mente mi ta sirbi e lei di Dios, ma di otro banda ku mi karni e lei di piká. Dus e bataya t'ei. E bataya nunka lo stòp te na momento ku nos wòrdu transformá kompletamente. Dor ku e bataya t'ei no ta nifiká ku nos tin un kai den e piká, oke? Pero si nos ta, e bataya t'ei ku ta trata di trèk nos den e piká. Anto nos awor tin ku trata di gara na Hesus ke tu bai. Piká ta trèk, Hesus tambe ta e Spiritu ta yama. A mira, dus e lucha ei nos tin, pero esei no ke men ku e piká tin ku gana. E Spiritu tin ku gana. Ok? Ta nos wak djis no mi kue djis e lucha ei den kòrtiku. Galationan 5. Anto nos ta resa yori un ruman por resa Romano 8. Pa nos por bai rònt af. Um, Galatio 5. Ok. Nos tinha Galatio 5, 16. Ok. E ta bisa. Ma mi ta bisa, kana segun e spiritu i boso lo no kumpli ku e deseonan di karni. Mira so, e deseonan di karni e ta ei. E ta, e ta purba na tumba nos, pero e ta bisa si, pasobra e karni ta pone su deseo kontra e spiritu, i e spiritu kontra e karni. Pasobra esakinan ta kiko? Kontrario na otro, pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. Bo a mir'é? Ten Pablo ta splika kinan, tin un Pablo di Romano shete, e ta splika kinanan pa boso no hasi. Kende ta pone bo na altura, e karni ta bringa kontra e spiritu, ok, pero bo tin ku hasi e boluntat di Dios i no esun di e karni ku ta piká. Ok. Ken por resa Romano 8, 1 te ku 4? Mi por resa? P'esei, p'esei awor no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu Hesus. Pasobra e lei di e spiritu di bida den Kristu Hesus a hasi mi liber di e lei di piká i di morto. Pasobra loke lei no por hasi, komo ku e tabata débil dor di e karni, Dios a hasi, mandando su mes Yu den e semehansa di karni di piká i komo un ofrenda pa piká. El a kondená piká den karni, pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos, kendenan no ta kana segun e karni, ma segun e spiritu. Tremendo! Nos a mira e vèrsnan aki kon tremendo nan ta splika nan mes. E mester si bo wak e vèrs bon, E ta sali bisa no tin kondenashon pa ken? Ken no tin kondenashon? Pa esnan ku ta den Kristu. Den Kristu solamente. Ke men fuera di Kristu, ke lei ta hasi ku bo? Ke lei ta hasi ku bo? E lei bon ei. Juist. E lei bon, santu, hustu ei, fuera di Kristu e ta kondená bo. Pero awor, E ta bisa bo no tin kondenashon. P'esei e ta bisa bo, ta p'esei e palabra bou di lei i bou di grasia. Bou di lei ta nifiká bou di kondenashon. Bou di grasia ta nifiká den Kristu Hesus, bou di Kristu, bou di su grasia. Ok. Awor, e ta bisa bo e lei ta lei di spiritu bida den Hesus, hasi bo liber di lei di piká i di morto. Ok, e ta bisa bo pasobra wak, e parti tres ta hopi importante. P'esei, m'a kue Revelashon 14, 12, kaminda bisa bo esan ku ta warda mandamentu di Dios i tin e fe di Hesus. Dikon e kombinashon? Pasobra lei no por hasi nos bon. Bo a mir'é? Wak e ta bisa, pasobra loke lei no por hasi. So e lei, e lei ta wak bo so. Ok, e ta bisa bo basi bon, basi malu, pero e no por drecha bo. E por salba bo, e por, e por, juist. Anto e ta bisa como que ta débil door e carne, Dios a haci. Bo a mira? Dus e ley no por haci. Wak ke bon. Ok, ley no por haci. Ami ta pasa mi mouse net rondó i dje. Dus ley no por haci, Dios si por haci. Anto kon Dios a hasi loke lei no por hasi? Mandando su mes Yu den semehansa di karni, awor esei no ta sufisiente, pero el a mand'é den semehansa di karni di kiko? Di piká. I komo e ofrenda awor pa piká, nos pikánan, oke, pasobra Hesus mes un kometé piká, nos pikánan el a karga, Anto kargando nan el a hib'é e pikani n'e krus. Anto awor, el a kondená pikánan den karni, pasobra e ta tin e naturalesa pekaminoso sin hasi piká. Anto yori el a demostrá ku e bida den den kombina den teniendo na su Tata por vense tur piká. Anto yori el a laba nos, limpia nos, duna nos un página nobo i awor nos tambe awor por biba un bida sin tin kondenashon. Wak awor. Awor ku Hesus a kumpli ku esaki ta bisa, pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos. Promé ku esei, e lei su eksigensia por a wòrdu kumplí den nos? No. No. P'esei Pablo a bisa, Wak, hende miserabel ku mi ta. Wak, ate, ate e teksto aki. Ken por libra mi di e kurpa di morto? A mira e Romanos 7, 24. Pasobra e ta bisa, den karni ta loke bo wak, te koku bo no ke hasi bo ta hasi ora bo ta den karni. So bo no tin e forsa. P'esei Pablo a sklama, Ken por libra mi? Ken a libr'é? Ate abou, Romanos 7, 25, Mi ta duna gradisimentu na Dios dor di Hesus. Ate, ate aki, Romano 8, 3, Dios a hasi, a mira, gradisimentu na Dios, Dios a hasi kon? Mandando su mes Yu, ate aki, dor di su Yu Jesucristo. Awo, awo ku Hesus a hasi esei, ki por kumpli den nos awo? E eksigensia di e lei. Kon e ta, e ta kumpli? Dor ku nos ta kana den kiko? No den karni, sino den spiritu. Yes. Korekto. Wak, wak, eh, wak si ta laatste versíkulo. No, di net. Do ma ku mi ta kueba nos klousura. Wak, wak esaki. Promé Juan. Ban ku mi rápido. Ban ku mi rápido den mi serena den 4 minuut. Promé Juan. Kapítulo 4. Wak ki Dios a hasi pa nos. Dus wak ora bon, e eksigensia di lei mester kumpli den nos. Pues si no e lei ta kondena bo. Nos a kapta esei. Si nos no ta konforme lei, lei ta kondena nos. Ok, wak awor. 1 Juan 3, 4, nos tur sa e versíkulo ei, piká ta kibramentu di lei. Anto e ta bisa bo, versíkulo 5, hopi importante, I boso sa ku El, esta Hesus, a paresé pa kita piká i den dje no tin piká. Ok, great. E ta bisa bo, ni un hende ku ta permanesé den dje no ta hasi piká. Ora bo skip bai versíkulo 4 atrobe, piká ta kibramentu di lei. Ke men? Esun ku ta den dje no ta kibra ku lei. Ha? Revelashon 14, 12, Esaki ta e perseveransia di e santunan ku ta sigui kiko? Kibra lei? No, ku ta warda e mandamentunan di Dios pa medio di fe. Ok, wak awor. Niun hende ku ta hasi piká no a mir'é ni konos'é. E ta bisa bo sigui, versíkulo 7, Yu chikinan, no laga niun hende gaña boso. Esun ku praktiká hustisia ta hustu meskos ku e ta hustu. A mir'é, ki e lei ta? Santu, hustu i bon. Hustu, Dios ta hustu, lei ta hustu. Anto ta bisa nos mester praktiká hustisia. Oke. Ocho, Esun ku ta praktiká piká ta di diabel. Logis, paso si bo ta kontra di lei, bo ta bou di kondenashon i bo ta bai pèrdí, bo ta di diabel. Oke. Pero awor. Pasobra diabel a spiká for di prinsipio, e Yu di Dios a paresé pa e propósito aki, pa e hasi kiko? Destruí e obranan di diabel. Ke men, un hende ku ta den, un hende den Kristu no por hasi obranan di diabel. Pasobra pa e motibu Hesus a paresé, pa e destruí nan mes. 9, Niun hende ku a nase di Dios no ta praktika piká, Pasobra kiko awor ta bin? Paso su simia ta permanesé den dje, i e no por hasi piká. Dikon e no por hasi piká? Òf dikon e no ta hasi piká? Pasobra piká ta kibramentu di lei, dus e ta di akuerdo ku e lei, e hende den Kristu. Paso el a nanse di Dios. Nos mira e ta fásil. E ta simpel, e ta sumamente fásil. Ok, ban revisa. Thoughts of the Mount, from the Mount of Blessing, página 141, paragraf 2. La vida cristiana, ¿qué tal? Es una batalla y una marcha, pero la victoria que se obtiene no la gana el poder humano. Mire, nos no gana riba nos propio forsa. El campo de conflicto es el dominio del corazón. La batalla que tenemos que librar, la batalla más grande que jamás haya librado el hombre, es la entrega del yo a la voluntad de Dios. Mire, e morto di ami, krusifikashon, Galationan 2.20. La entrega del corazón a la soberanía del amor, la vieja naturaleza, lo acabó, nacida de la sangre y de la voluntad de la carne, no puede heredar el reino de Dios. I nos tambe kai na Marcos 6, 6. Si un hende kere, si un hende no kere i boutisá, ya kaba di kondená. Marcos 6, 6. Ok. Las tendencias hereditarias, los hábitos anteriores, deben ser abandonados. El dice, nuestra iglesia muere de Buki de Obreros Evangélicos 3.6 por falta de enseñanza acerca de la justicia por la fe y otras verdades. El Señor Dios del cielo no enviará al mundo sus juicios por desobediencia y transgresión hasta que haya enviado a sus vigilantes para dar la advertencia. No cerrará el periodo de prueba hasta que el mensaje sea más claramente proclamado. La ley de Dios debe ser magnificada. Sus reclamos deben presentarse en su carácter verdadero y sagrado, para que las personas puedan ser llevadas a decidir a favor o en contra de la verdad. Sin embargo, la obra se verá truncada en justicia. El mensaje de la justicia de Cristo es sonar de un extremo de la tierra al otro para preparar el camino del Señor. Esta es la gloria de Dios que cierra la obra del tercer ángel. Tremendo, ¿no, hermano? Bunita pa lesa aki nan kon Dios tambe sera e obra aki. Manera di bisa aspirá pa tin pas ku tur hende, Hebreonan 2, i santifikashon, sin kual niun hende lo no mira Señor. Ok, awor ei nos ta wanta te akinan, aunke no falta hopi, pero nos ta kue nan despues. Ok, ban yega toch net un ora, dus mi ke bule. Asina ta, rumannan, nos a kapta idea we, di Romano kapítulo 7. Nos a komprondé awe kon idea ku Pablo ta trata di presentá den e kapítulo. Akinan? Si. Si. Korekto. Pasombra, nos ta studia semper teksto ku teksto. Ok? Kompará teksto ku teksto pa nos haña e idea tras di henter e asuntu. Bueno, si no tin pregunta, si no tin algu por estilo, nos lo ke sera akinan ku e palabranan en berdat ku Dios ta deseá pa nos yega na kiko santifikashon, pasombra sin esaki nos no por mira Señor. I mi ta imaginá mi nos tur awe nochi tin gana di mira Señor. Ok? Amèn. Amèn. No ta berdat? Nos ke mira Señor, nos ke ta kuné, manera mi a bisa awe anteriormente, nos ke brasa Señor ku man, ku pia, ku tur, pero e ta rekerí sí pa nos tin santifikashon. Bueno, nos ta bai klousurá ku palabra di orashon. Awe nochi, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí i yama Bo danki, Tata, pa pa e anochi aki, Señor, e sabat aki. Un bia mas ku bo a permití nos drenta awe i asina nos por a studia bo evangelio aki di pas, bo evangelio di salbashon, bo evangelio, Señor, ku ta saka nos fo'i nos kondishon i hiba nos bou di bo grasia, bou di bo mantelnan protektor i salbador. P'esei awe, Tata, manera bo Palabra ta bisa, ku nos mester yuda otronan tambe, Tata, pa alkansá bida. I p'esei nos ta hasi ku e estudionan aki, Tata, pasobra nos tur mester di bo grasia. No tin niun di nos awe ku por bisa, M'a alkans'é kaba. Pero sino awe nos tur ta deseá di bebe for di e fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Danki, Señor. Bendiciona cada ruman cu ta den e meeting aki y tambe tur esnan cu lo bin wak despues. Danki, Señor, den e nomber di Jesus. Amen. Amen. Ok, blessings. Nos ta topa. Feliz anochi. Nos ta topa mañan na iglesia. Feliz Sabbat. Amen. Feliz anochi. Feliz Sabbat. Feliz Hermana anochi. Mincho. Hermana Mincho Teófila bai a kaba.